Nir malä kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruac ni ba kɛ liŋ bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ nhiam di yɛn dial nir yɛn iri kɔn ti la lɛr liŋ kä Nuer Online TV kɛ ta̱a̱ dan cuŋ yɛn kɛl kɛ Nuer Online TV kɛ jɛ. Ɛn lɛr ban liŋ a jɛn gua̱a̱th mɛn tämɛ, lɛr mi ci kɔn lat pan ban a liŋ ni update kɛ tin kɔn ci tuɔɔk rɛy wec kä Nasir County kä South Sudan. Gua̱a̱th ɛ pan mëë ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk, cɛ kɛn ɛ ka̱n tharɛ ka̱n ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö ɛŋu mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t, kiɛ ɛŋu mi ci tuɔɔk kiɛ lia̱a̱dan ci tuɔɔk rɛy wecin bini, lia̱a̱ mi tëëdi. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ni tin kɔn tin media nan kɔn tin te rɛy wec kä South Sudan kɛ ta̱a̱dan ɛn ci ŋuar in la̱a̱t kɛ jɛ. Ca lat wä nɛnɛ ca nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti kua̱r kä South Sudan People Defense Force, ti la officer ti kua̱r, ca kɛ näk rɛy ko̱r ɛmɔ rɛy wec kä Nasir. Ɛn ko̱r ɛmɔ mi cɔɔdɛ la̱a̱t ɔ, cɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti kua̱r dit, cɛ kɛ näk. Ɛnɔ. Ci ramdan la MP, cɛ jɛ lat rɛy wec kä Nasir, kiɛ nɛy ti kɔn tin diɛɛr kɛ tëkɛ dan tekɛ Nasir. Kɛ mi nan ɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ ɣöö tëkɛ di ŋuan ca lat, ɛ ka̱n wä kä report dan dɔ̱ŋ cɛ jek kɛ la ɛn kɛ kui̱ Nasir, kiɛ mi nan ɛn ca lat, bä yɛ min nyuak kɛ nɛmɛ, go̱o̱r jɛn ɣöö dee nyuak yɛ kɛɛl. Ŋuɔ̱tdä, bä luny jɔk. Dee kɔn ta̱a̱dan ɛn lɛn ŋua̱r din kɛ jɛ dee kɔn ɛn nyuak kɛɛl. Gua̱a̱th ɛmɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ ɛn ɣöö tëëkɛ ni ti ci li̱w. Wan ko̱r pan cɛ te ni kɛ tha̱a̱ŋ bädäk, rɛy wec kä Nasir gua̱a̱th dan ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk thi̱n. Kä kam nɛn tin kɔn tin nyieny, kɛ South Sudan People Defense Force soldiers kɛnɛ Nuer White Army rɛy wecin wi̱ni kä Nasir. Ca lat ni ɣöö cɛ te kɛ tha̱a̱ŋ bädäk tin a ko̱r, cɛ tekɛ civilian ti ca näk rɛy wec kä Nasir, kä cɛ tekɛ di̱i̱ni ti ca näk. Tëëkɛ ruac mi ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ ta̱a̱dan ci kɛn ɛ gɔ̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö tëëkɛ general ti ca näk thi̱n, ɛnɔ, ca näk kɛnɛ bodyguard nikɛ rɛy ko̱r mɔ. Ɛn mɔ, ca lat inɔnɔ. Kɛn general kɔn in ci li̱w, banɛ ciöt kɛn banɛ kɛ jɛ kiɛn ni de kɔn in ci yiëë tɛth niɛn. Banɛ kɛ liŋ, mi wa kä lat ɛ gɔaa, kɛ duɔ̱p ran ca lat kɛ jɛ. Kä Eye Radio duɔ̱p ran ci kɛn lat kɛ jɛ, ci kɛn lat jɛ ni ɣöö ci officer da̱ŋ diɔ̱k ci kɛ li̱w. Kä officer tɔ̱tɔ̱ kɛ kua̱r te di̱t te te rɛy wec kä Nasir. Ŋäc kɔn ni ɣöö Nasir ti dec ni South Sudan People Defense Force cakɛ la̱th thi̱n. Ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ci ko̱r mi cɛ tuɔɔk ni kɛ jɛn ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ wäl diɔ̱k ëëdan. Ɛnɔ. Ci kɛn ɛn ɛ ti te thi̱n ti cɛn kɛn ni Nasir ɛ jɛn gua̱a̱thdan tekɛ thi̱n. Kä kɔr guänh ti ŋuan la kɔn a liŋ la na li̱w la na nyeny, näŋ na rɔ diɛ rɛy wec kä Nasir. Ɛn ɛmɛ, ciɛ ji̱ di̱t cikɛ mɛn ca lat ni tin kɔn ti la MP ni, ni ti kɔn ti ruac kɛ kui̱ Nasir ɛn ɣöö ɛn ko̱r dan ci ɣɔt ɛ lar rɛy wec kä Nasir. Kɛn kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa. Ka thi̱n bikɛn tharɛp kɛn kulɛ ŋa̱c duni ɣöö kä ta̱a̱ dan ca jɛ report kɛ jɛ local community rɛy wec kä Nasir. Lat kɛn ɛ gɔaa ɛn ɣöö nɛnɛ. Ɛ kɛn ni tin kɔn tin nakä na kɛ di̱i̱ni. Ɛ nyɔk ci di̱i̱ni jɛ lat nɛnɛ ce̱tkɛ ramdan la mi la lɛri a lat rɛy wec kä South Sudan la ramdan lur rɛy kɔŋ ramdan la lɛri la ka lat kɛ kui̱ di̱i̱ni tin kɔn la di̱i̱ni South Sudan. Ɛ jɛni nɛnɛ, ɛ jɛni kɛn di̱i̱ni nyiŋ South Sudan, ɛ jɛni kua ambush ni kɛ lo ca kɛ nyurikä. Ca kɛ nyurikä mɔ, ɛn gua̱th mɔ cua kɛ cu pɛrikä. Jɛn la danɛ cɛ lat kɛ jɛ. Gua̱th mɛ la danɛ ca lat kɛ jɛ, ɛn ni ti kɔn la local community. Ɛ kɛn ni ɛ tëëkɛ gat mi tɔt mi ca nɛk mi tëëkɛ run 15 kiɛ mi ca bar ɛ di̱i̱ni. Gua̱th mi jiɛn ɛ wa jɛn jiɛn ɛ ki Ethiopia cɛ wä kä Ulaŋ County. Jiɛn ɛ wä kä Ulaŋ gua̱th mɔ ca jɛ nyurikä dee duɔth. Wa cu kɛn dhɔl mɔ cu kɛn bar. Cu kɛn bany piny lo̱o̱ cɛ muɔ̱n. Wa ci dhol cɛ rɔɔdɛ lɔ lɛr cɛ wä ni kä dhuɔr di̱ŋ jɛn gua̱th danɛ kuɔl ɛ wä la̱r na thi̱n. Wa guic jɛn ɣöö dɔ̱ŋ tëë critical condition mi di̱i̱t kiɛ tëë rɛy rikä. Ɛnɔ. Wa jɛn ta̱a̱ dan ca lat kɛ jɛ nɛy ti kɔn ti guam mi kɛn lat dan ca lat kɛ jɛ guam South Sudan government. Kɛ ta̱a̱ dan ci ko̱r cɛ tuɔɔk jɛ rɛy wec kä Nasir. Ɛn ɛmɔ ŋot ɛ ka̱n ŋa̱c ɛ gɔaa ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ cu mɛn tɛm. Mɛn ca kulɛ gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ ni ti kɔn la ji̱ South Sudan kɛn ni tin kɔn ti la MP ni nyiŋ Nasir. Guic kɛn ni ɣöö dɔ̱ŋ dee dee ni diaal kɔn tin te rɛy wec in wi̱ni. Ti la dee ni South Sudan People Defense Force dee kä woc. Dee naŋ ni Unified Force jɛn dee naŋ rɛy wec kä Nasir. Ko ɛn Unified Force dee kɛ kui̱ nɛɛni diaal. Dɔ̱ŋ cikɛn dee lɛ wä gaak ɛ ji̱ wec. Dɔ̱ŋ cikɛn ji̱ wec dee lɛ lat ɛ jiɛk kɛ duɔ̱p dan guic jɛ. Ko mi ŋäc kɔn mentality dan ti kɛ dee ni tin gɔ̱r rɛy wec kä Nasir. Ɛ kɛn dee kɔn i̱ te ko̱r i̱ wal. Ni kɛ kua̱th i̱ dan ci ko̱r mi jɛ tuɔɔk ɛ jɛ. Ɛn tämɛ lurɔ la thok dee kɛ jiɛn. Dee kɛ woc rɛy wec. Dee kɛ loc rɛy wec kä Juba kiɛ dee kɛ naŋ gua̱r diɛn dee kɛ naŋ thi̱n. Dee Unified Force dee bi rɛy wec, dɔ̱ŋ dee security mi gɔaa kiɛ ta̱a̱ ciɛŋ mi gɔaa dee jɛ lɛ bi nyoth dɔ̱ŋ dee kɛ na da̱a̱k. Jɛn ta̱a̱ dan ca lat jɛ kɛn gua̱th mɛ ɛn ɣöö ba duɔ̱ɔ̱p dan ba nɛy tɔ̱tɔ̱ ba kɛ rialikä jɛ kiɛ ba wi̱diɛn jek kɛ jɛ. Ko dɔ̱ŋ dee mal dee bi rɛy wec kä Nasir County, ca lat ɣöö ba jɛ rialikä. Ko ŋäc kɔn diaal ni ɣöö Nasir ɛ wec mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ti na ko dɔ̱ŋ dee tuɔ̱ŋ ni länädɛ kɛ ta̱a̱ dan in wä na rɛy mal kä kɛ jɛ. Ɛnɔ. Kɛ kɔr guänh ti ŋuan ci kɔn ŋa̱c in gɔaa ni ɣöö Nasir cɛ clash ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy ti kɔn la dee ni rɛy wec kɛ South Sudan. Kä jɛn wa kɛn la jiöl kɛ ni kɛ duɔ̱ɔ̱p dan la lat kɛ jɛ. Cikɛ naath jiöl kɛ. Duɔ̱ɔ̱p dan in a li̱w kɛ jɛ rɛy wec kä Nasir, ala civilian ni ka̱n lat ɣöö kɛ civili ti cuɔp di ci li̱w ɔ. You know, ca lan jɛ ni ɣöö ci officer da̱ŋ diɔ̱k ti soldiers officer. Kua̱r di̱ny da̱ŋ diɔ̱k ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn kiɛ cikɛ li̱w rɛy wec kä Nasir. Ca report ni mɔ Eye Radio, kɛ ta̱a̱ dan ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Jɛn dan dee kɔn liŋ kɛ kui̱ Nasir kɛ riɛk dan ci ɔdɛ la̱t ɛnɔnɔ. Kɛ go̱r kɔn nɔ dee ni mɛn dan lɛ rɔɔdɛ wec kä Nasir dee kɔn liŋ. Bä kɔn nyɔk update mi tëk mi ci ben kɛ kui̱ Nasir kɛ ta̱a̱ dan ɛn ci riɛk ci ɔdɛ la̱t kɛ jɛn wi̱ni. Di̱ny da̱ŋ diɔ̱k cikɛ li̱w ɛn tämɛ rɛy wec kä Nasir kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. La di̱ny da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱ kɛ officer cikɛ normal di̱ny. Lɔ nyoth jɛ guan ɛ ko̱r, ɛ ko̱r mi di̱i̱t. Ɛnɔ, ka̱n ciöt kɛn ka̱n kɛ la duni ɣöö ci kɛn lan jɛ ni ɣöö ci di̱ny da̱ŋ diɔ̱k cikɛ li̱w. Banɛ mi tuɔɔk ɔnɛ, banɛ jɛ kulɛ ŋa̱c ɛ wee wä nhiam. Gua̱th mɛ banɛ ruac kɛ ram kɛl kä nɛy tin kɔn tin mi jiɛn kɔn, tëëkɛ general mi ci yiëëdɛ cɛ jiɛn pan diɛw jɛ cia jɛ ŋa̱c. Ɛnɔ. General mɔ ram kɛl mi ci lɛ rɛy wec kä South Sudan. Banɛ jɛ liŋ kɛl. Ci kɔn liŋ ni ɣöö tëëkɛ kuäärɛ ci yiëëdɛ cɛ jiɛn. Ɛn kuäärɛ ci yiëëdɛ jiɛn ɔni, cɔalɛ Lieutenant General Bior Ajang Duot. Lieutenant General Bior Ajang Duot li̱w kɛ Wednesday kɛ cäŋ 14 kä pay bädäk ruɔ̱n 2024. Ɛnɔ. Gua̱thɛ dan ci yiëëdɛ jiɛn thi̱n, ci President Kiir Mayardit kɛ nɛy ti ŋuan ti la ji̱ SPLM ci kɛ wä thi̱n. Jɛn ram kɛl mi ci ko̱r ti ŋuan cɛ kɛ tɛr ni kɛ kɔr gua̱thɛ dan ɛ nyieny na kɛ Sudan, mi go̱r kɛ kumɛ South Sudan. Ci nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ cikɛ wä thi̱n. Wa ɛn Bior Ajang Duot, wa jɛn ɛ freedom fighter, wa jɛn ɛ leader, kä ram mi mɔ mun a ko̱r wa jɛn ram dan la tuɔ̱ŋ la ka kuany. Kɛ gua̱th dan ɛ lo̱ jɛn cɛ rɛ ni kɛ Gɛrɛŋ. Kɛ ta̱a̱ dan lat kɛnɛ kɛ jɛ gua̱th mɛ. Ci lɔc nɛn ti ŋuan cɛ jiɛk kɛ ta̱a̱ dan ɛn ci riɛk mi cɛ wä lat kɛ jɛ. Cikɛ ruac thi̱n bä ɛmɛn ni kuäär Vice President Nyandeng Garaŋ, ala ci Garaŋ de Mabior, cikɛ wä ni thi̱n bä, cikɛ ruac thi̱n kɛ ta̱a̱ dan ci riɛk mi cɛ wä lat kɛ jɛ rɛy wec kɛ Juba. Ci riɛk nɛn ti ŋuan lo̱ŋ cikɛ cop thi̱n. Bɛ jɛ nyuak kɛ yɛ kɛn ti̱ti̱ ni thun ni kiɛn in kɔn tin ci na wä thi̱n, 'cause ci lɔc nɛn ti ŋuan cɛ jiɛk lo̱ŋ kɛ ta̱a̱ dan ci riɛk ci wä lat kɛ jɛ. Rɛy wec in wi̱ni, ci nɛy ti ci yɛ kiɛn kiɛ ci ram mɛ ci yiëëdɛ cɛ lɔ̱ŋ. Kä tuɔk kɛ kɔr gua̱th ɛ pan ɛ nyieny na rɛy wec kä Nasir, you know. Kä ri kɛ ti dee kɔn kɛ liŋ, banɛ wä kä mi dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ dee kɔn liŋ. Dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kä Nasir kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr ti bi kɛn kulɛ mal a cup. Gua̱n thi̱n go̱r kɔn kɛ ni ɣöö dee kɛ wä thi̱n ɛn bia tekɛ mal ban den ji̱ kɛ mi dɔ̱diɛn kɛ kɔrɛ. Ban ruac kɛ ta̱a̱ dan ɛn.